You sure say you sabi bomb? Chairman, I dey bomb now. You no go dey finish my food. No, I dey chop, but I no go dey chop like that. So in fact, like wetin I no know. No, Chairman, I go try my best. Okay. Carry your bag, enter inside. Yes. What's that one? Na my picture now. Na me. And so? Since you don accept me now, na our house, make my picture dey here now. Make I go my room. How many pictures you see for here? Jesus. Oga, wetin be that? Na these people I no just understand. You know say me, I dey find HK. Okay. So person carry me come here. The chairman don accept me. Say make I carry my bag go drop for room. I carry my picture now, put am for parlor, my frame. Na me be this. Na you be this. Yes, I carry am put for parlor. Na him e vex pursue me. Okay, you carry your frame. Drop for parlor. The guy vex. No, now you for carry like two or three frames, so that if you put am for your chemo house, you go come pursue your chemo, you go come base here. Abeg, you sabi any other HK wey dey around here? You sabi that police station wey dey that side? That junction. Yes, inside that police station, they get HK there. Their chemo dey very nice. Yes. In fact, their chemo na DPO. Wow. And he go accept my frame. If you even get like seven, put your frame everywhere, then they go accept you. And if I put am now, 2 seconds I go pick. Why you no go pick? You go pick now. Hi. But make dem first pick you, Oswald. 7 years imprisonment.